angse kem no khulya ko nor se video sakang nu zagi pakha nong no bathaga di morno khir bu fogo ki phung pha de rik bu ro thing nai borok se hai sakang tiba angke khulum ka ba rok bai tong bai no rok joto no kaham nong bai nyaple ha joto no kaham no do akon angke tinin video no ler ya kare changla sine hindi mora jung ma akata ram khanin bagai ikoni ni bagai akata panai thongmani mufuk kharana bolong bisingo chungkene simetini ke khoi agoi narsing ang sawanu borok kubuyaro tam khai jono 300 টাকা rei bagan merik di hini kalangjang mase sele jaglai musana bo rungja jaya ba magni no iko tu kufruri kutu bai ulta banke pigung hutra mana muitu man jaglai relai khata haike hoka simbo kabang ka guna au kagjang nai nunorok makra busaro no nugna bagai suka or thangka orom nugo or yaka oro menra zat tabu khabor jan nugu no tikla bekha kobor camani tabukni jora donin chikla bekha kobor chama to ang saime apha nungkha kintu nin logini berile kubun kobor khaka bahai ke abono rong nai sidi nenko ani lai ta basaya nono kiri thaya iko nasik di cameraman rok bai kobari rok thung tong treng kata hana o kobor juman tong was bai thage kunai di ei to lip kiss do please pura makhang khayei nang se lip kiss sanchi ung kaba ustaba phunu jaksinai bule lathi rok pura nang da lip kiss sante lathi te usta sadi nang halla mora pura no hakkan phuna nango ge video tinin bage osungno chaja kheba like tai nini dol rok bai share khair di ke channel subscribe khaje kunke subscribe khai di tei bom ti interesting topic of video naina bagai kunke tai norogani te kaisa channel thangai sini tibra saroni top 5 YouTube channel no tui video sunam jak abono nai manu anga channel ni link tola description ro ri asno ambai belai ke